Akarima gembe ni monekanete kuringira kinegene gavana wa Meru Kawira Mwangaza na kurega bururu kwarirwa nibwe kirindiunga ino ya rais omonde akigeria kwaria na ugerirwe na kwimwakanya ga kwariria akari egerere rais Ruto okireria mwingi na kwenda momba kubakanya gavana Kawira niremire bururu ni baria gavana Kawira orontete ministeri nturi na mubunge Dani Kili akiugaga nimo mathiti akarima mugire Marion Karugi harina ino Nikire liunga ya ntuko ya yere ya mukathe wa Nthiguru William Samoei Ruto kire icio bia ubunge bia embentere mwanya nara gavana wa Meru Kawira Mwangaza onete buramu tanganga onere ngari ya mwanki ni nyuma ya rwiro rwawe ro kuthiatana na rais Ruto kujurwa ni marwerwe na kirinde kuria buru abariria Liongeze amberiria nterese kiotene gavana Kawira Mwangaza na watu weni ni rais no inde akariba kiotene bare ya buru mwakanya. Wacha sasa nimpatie gavana wetu Amono munini wawe mutumantu ethingia urabonekanite bari na mpatho kwa kaita kanene nona nire kwenderwa ni kirinde na kwamukirwa na weru abariria antu bakiute na Bwana Yesu asifiwe. Boyekuo kana botekwo niko karibishire rais wetu kana boteire ako kire na kona kana boteko kire ingira rais wetu Liunga izi ni trena mbere mwanka nterese kangeta nara oringi kinya nyuma ya gavana kwa watu weni ni rais ariria kariba kangeta kirindi ni kimurere buru Unto botumire rais Ruto auria kariba kangeta wekathiri na kwatongeria itio. Tafadhali watu wa Kangeta, mimi nataka niwaulize tuwe na heshima kwa viongozi wote. Na mimi nataka niwaulize kwa unyenyekevu. Sisi ni watu wa amani na kazi. Si namna hiyo? Sisi sio watu wa makelele, sisi sio watu wa vita. Mimi nataka nyinyi ndio wadosi wetu. Si ndio? Nyinyi ndio mtasahihisha hawa viongozi wote. MCA nyinyi ndio mtamsahihisha. Mbunge, governor, senator, rais nyinyi mtamsahihisha. Si namna hiyo? Nterese mutwate mangiri na mangiri ya kariba mutwate kinyabo barabo sumeretie kwa mukira liunge ya rais kinyabo ne barere buru gavana bariria na kumuwira mbu. Wapi Kawira Mwangaza wasalimie. Yule mama yuko pale. Kawira Mwangaza, asante sana. Asante sana. Na musafara yo aliongeye yo kinyanterese lare oringi kirinde kya murea na wengo areo sumiria kire mwingi. Niko na gavana wetu Kawira Mwangaza, makofi yake. Asanteni sana. Kawira Mwangaza ametoa pesa nusu. Mimi nimetoa pesa nusu ya kupanga mambo ya community health promoters. Nimesikia mambo yenu, ngojeni. Mimi nasema ile kazi inaendelea. Mambo ya siasa ni ya baadaye. Ngojea. Ura wari gavana wa Meru Kiraitu Murungi nonekanire kwa watu ogeni na utiyo ni kirinde kia lare na kumwamukira na weru. Lare mugeni. Bwana asifiwe. Roko mbona no kienjara. Wale ambao nikumbuki mimi ndio nilikuwa gavana wenu. Tauni ya Maua gavana ationekanire kire kirinde kana kinya wetwa kionanilia ati mantoni ya ukario mumira na kumuthukira buru kirinde kikioneka kuina ndwimbo cia kumumeneria.
kuonia maua gavana ationekanire kiri kirindi kana kinya wetwa kionanilia ati mantu ni yaukari yo mumira na kumuthukira buru kirindi kikioneka kuina ndwimbo cia kumumeneria rwiro rwa mama rwa kilomita kathumba nironekanire kunia nkiripotera Weru Njuma kumembe Mbeto Marion Karugi.